Job a lian 13. Job in ama hoihna gen. Na gen uh thu khempeuh ka muhsa vive hi a, ka bil in ka zakzaksa, ka theihtheihsa thu ahi hi. Note theih khempeuh kei zong ka thei hi. Note khempeuh sangin ka neuzaw tuan het kei hi. Ahi zongin note tawh kam a kinial hi loin Pasian tawh a kinial ka hi hi. Pasian tawh hih ka thu ka kinial nuam hi. Note in na haina uh zuau thu tawh na melh uh a, kuamah a damsak zo lo, zato siam a kineih mite tawh na kibang uh hi. Pau het loin om hi le uh cin, mipil mah hong kisa zaw ding hi. Tu-in ka thugen hong ngai unla, ka gen laitakin limtak ngai un. Pasian min dingin thuman lo genin, ama adingin zuau thu gensak ding na hi uh hiam? Pasian angvan dinga ama ading gensak ding na hi uh hiam? Pasian in limtakin note hong entel leh note sungah hoihna mu ding ahi hiam? Mihingte na khem bangun Pasian a khem thei dingin kingaihsun na hi uh hiam? A simthamin angvanna na zat uh leh amah in note hong tai taktak ding hi. Ama vangliatna in note hong lausak dinga, note tungah amah kihtakna hong tung ding hi lo ahi hiam? Na thugente uh vutkhu bang hi lel a, na siksante uh leivui bang hi lel hi. Pau kei unla, kei thu hong gensak dih un. A piang peuhpeuh a piang hi mai hen. Ka nuntakna pia ngamin, ka nuntakna ka ap ngam hi. Pasian in kei hong that mah taleh zong phamawh ka sa kei hi. Ahi zongin ama mai-ah ka thu ka gen veve ding hi. Pasian mai-ah migilote pai ngam lo uh ahih manin ka hanna pen ka gualzawhna hi ding hi. Ka thugente limtak ngai unla, ka lahtelnate na za un. Ka thu a gen dingin a baihsa in ka om a, thu ka zawh ding lamtak teltakin ka thei hi. Pasian aw, keimah hong mawhsak ding na hi hiam? Nong mawhsak leh pau het loin a si dingin ka kiging hi. Thu nih kong ngen hi. Ka hong nget hong pia in, tua ciangin nang tungah bangmah kong im kei ding hi. Kei tungah gim hong pia nawn kei inla, hih bang launa hong thuaksak nawn kei in, Pasian aw. Hong hopih masa in kong dawng ding hi. Kei thu hong gensak inla, nangmah in hong dawng in. Ka mawhna, ka khialhna bangzah pha ahi hiam? Ka mawh, ka khialhna teng hong theisak in. Bang hangin kei hong pel a, gal bangin hong ngaihsun na hi hiam? Bang hangin keimah lausak ding hanciam na hi hiam? Kei singteh bang lel hi lo ka hi hiam? An vai themkhat gal in do ding na hi hiam? Nangmah in kei tungah thusiapi nong zong a, ka neu lai hun a ka gamtatna nangawn tawh nong mawhsak hi. Nangmah in ka khe sikkol nong bulh a, ka kalsuanna khempeuh le ka khekhap nangawn na entel hi. Tua huhau in singmuat bangin ka puk a, ngetin a nek puan bangin ka zan gawp hi.